Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab kuaj dawb rau koj ntawm 651 278 0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651 262 4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651 262 4963 es nws yuav ua rau nej no na, tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab, es nej hu xov tooj rau nws yog 651 262 4963 na. Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws. Zoo siab peb rov qab los sib ntsib nyob hauv YouTube. Nim no kuv tham lus li no, hnub no yog lub 3 hlis ntuj hnub vas thib 3 xyoo 2026. Cov lus tom ntej no yog cov kuv sau kuv npaj los rau peb tham piav txog me ntsis ntawm xov xwm thiab xwm txheej nyob rau hauv hnub no lub 3 hlis ntuj hnub vas thib 3 hauv Amelikas. Nyob rau ntawm Amelikas no hnub no kuv mus pib ntawm President Donald Trump ntiag tug tuaj mus. Nyob rau ntawm President Trump ntiag tug ntawd kuv tham raws li uas nim no AP News sau na. Qhov no mas yog Associated Press lawv sau mas lawv sau tias President Trump says someone no na from within Iranian government may be the best choice no to take power. Ok, ces txhais tau hais tias lawv los nug President Donald Trump hais tias los txog rau lub sij hawm no leej twg yog tus mob xum los yog tsim nyog yuav los mus ua tus coj ntawm lub teb chaws Iran. Ces President Trump hais tias someone no mas yog tej tus neeg nyob rau hauv from within the Iranian government, yog tej tus neeg nyob rau hauv khab nab lav thab npas hauv uas Iran ntawd, mas tsim nyog yog tus yuav tsum coj los mus xaiv ua tus muaj ib tib phum nyob rau hauv teb chaws Iran. Nws tias the best choice to take power, yog tus uas yog raug xaiv mas yuav yog tus zoo tshaj los tuav ib tib phum. Ces npaj no nws kuj los tham hais tias los txog rau lub sij hawm no lawv kuj lais ngas hais tias nearly 800 killed in Iran. Ces lub sij hawm tam sim no ces ze li 800 tus neeg raug tua nyob ntawd. Raws li nej hnov kuv tham hauv Iran lawv lais ngas hais tias 787 tus, ces Amelikas khaj khab ne hais tias ze 800 tus na, cov raug mob kuj coob kawg nkaus thiab. Ces yog vim li ntawd lawv thiaj li piav me ntsis hais tias cov no yog ib co uas npa dham nyob rau hauv Iran, nyob rau hauv uas Lebanon cov tuag yog 50 tus, cov raug mob 150 tus. Nyob rau hauv Israel cov tuag yog 11 tug, nyob rau hauv peb Amelikas cov tuag yog rau tus na. Ces cov tsov rog no tham me ntsis li no rau nej. Number ob no piav me ntsis txog Amelikas thiab Suav. Hais txog ntawm Amelikas thiab Suav no ces tam sim no nkawd kuj yuav tso nkawd ob tug chief lawv hu ua trade representative. Ob tug no mas yog cov huam nab ces los cas lab kas khab na sib pauv na. Ces npaj no uas lawv yuav los mus sib ntsib sib tham sai sai tom ntej no ntawm lub peb hlis ntuj no na, sai sai ntawm lub peb hlis ntuj no. Qhov hais tias nkawd yuav los sib ntsib sib tham no yog lub hom phiaj yog los tham hais tias President Trump thiab President Xi nkawd yuav sib ntsib nyob rau lub plaub hlis ntuj xyoo 2026 no, nkawd cov lais kas sib tham yog yuav tham li cas. Qhov chaw sib tham mas yeej paub hais tias yog mus tham nyob pem Suav teb lawm os. Number peb no tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Russia. Hais txog ntawm Amelikas thiab Russia no mas yog Medvedev, Medvedev no mas yog tus thawj coj tuav uas nim no Russia lub Security Council. Mas nws hais li no na, Russia's Medvedev said that the World War III no will undoubtedly begin if President Trump continue no insane, nws qhov insane adventure no na, mas txhais insane ces npaj no uas regime change in Iran. Mas txhais no mas txhais li no na, txhais tias Russia tus thawj neeg uas lub npe hu Medvedev no mas nws hais tias xoom kham loj khaab thib peb will undoubtedly begin, mas tsis twv li yeej paub tseeb hais tias yuav pib lawm no. If Trump, yog hais tias Trump continue, yog tias Trump continue, continue nws qhov insane no mas, insane no mas nws niag tsis meej pem na, yog tom ntej tom qab li tam sim no nej pom ntawd na. Es nws qhov insane cause li tam sim no peb pom no es yuav tsum kom muaj kev hloov nom hloov tswv nyob hauv teb chaws Iran, ces tsov rog xoom kham loj khaab thib peb pib nej no no na, Medvedev hais na. Mas nws hais tias Trump no mas yam Trump ua nyob rau tag los no mas nws hais tias Trump make great mistake. Trump mas yuam kev loj rau qhov Trump tua Iran zaum no no na. Mas yog li ntawd mas lawv yeej yuav tsum muab zias kom tau mus ua rog zaum peb no, tab sis mas peb mam ntsia saib li cas. Es kuv tham me ntsis li no rau nej. Number plaub no tham me ntsis hais txog ntawm Amelikas thiab Ukraine. Hais txog Amelikas thiab Ukraine no mas lawv kuj sau hais tias Trump attack on Iran. Ok, ces Trump qhov hais tias Trump tua tim Iran ntawd na, mas lawv kuj xav hais tias nws rattle no mas yog nws ua rau nws co ua qig ua txoog li ntawd na puas yog? Mas ua rau Russia cov hardliner nyob hauv teb chaws Russia mas nws muaj ib co coj nruj nruj, ces npaj no lawv yuav hais kom Putin no tsis txhob rawm ua dab tsi no na, es rau cov tsov rog nyob ntawm Russia Ukraine ntawd no na. Ces yog vim li no tam sim no mas tej zaum qhov kev uas nkawd yuav npaj los ces los cas lab vaj Russia, Ukraine thiab Amelikas, es li uas Zelensky thiab lawv cia cia siab no yuav khuam me ntsis na, es kuv tham li no rau nej. Number tsib, number tsib no mas tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Israel. Amelikas thiab Israel no mas lawv sau hais tias Marco Rubio claim no that Israel puas yog no. Ces npaj no Israel no mas nws muaj role in the US Iran attack. Yog Marco Rubio yeej qhia meej hais tias Marco Rubio thiab Trump nkawd yeej tseem tsis tau tias phob uas yuav tua Iran nyob rau hnub vas xaum. Tab sis mas nkawd paub tseeb hais tias nkawd tsis tua los Israel yuav tua ces nkawd thiaj tua, ces nws qhov no yeej meej li no na. Dhau ntawd nws kuj los piav me ntsis hais tias tam sim no mas yog muab hais no ces Marco Rubio thiab lawv cov no mas lawv kuj los mus nrhiav vib thi hais tias ua li cas es nkawd thiaj li yuav a thib npais tau rau peb sawv daws es kom peb zam txim hais tias qhov tsov rog uas Trump thiab Rubio nkawd mus tua Iran zaum no nws tsim nyog tua no na, lawv hu ua justify no na. justify war no. Ces npaj no qhov no mas nws twb los tham rau hauv xab phas lawm ces peb ntsia saib li cas. Ces npaj no dhau li ntawd no mas nws yeej piav meej meej hais tias Israel is planning, Israel no mas yeej planning strike Iran no los ntev lawm. Ces Israel no mas nws twb tua thaum 2025 lub 6 hli ces qhov hais tias nws muaj plan yuav tua Iran niaj hnub no ces yeej neb no, tsis yog hais tias mas hais li no yeej ib txwm. Mas qhov hais tias Israel tua no mas lawv tseem hais tias consider yog preemptive strike, txhais tau tias tseem yog xub qhib tua kiag thiab no. Ces yog vim li ntawd hnub vas xaum ntawd thiaj li Muslim ces lawv tua no mas li nej Hmoob thiab ntawd hais nej yuav ntaus nab ntaus lub taub hau ces tab tom cov nom tswv tseem ceeb sib sau tuaj sib tham rau ib lub chaw ces lawv khob tib teg ces zoo nkaus li mag tag nrho pab ntawd no na. Es kuv muab tham me ntsis no ne. Number 6 no tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Canada. Hais txog ntawm Amelikas thiab Canada ntawd no mas lawv kuj los tham me ntsis li no na. Los tham me ntsis hais tias tam sim no mas Canada tus energy minister na, mas nws kuj paub thiab lauj, nws hais tias tam sim no mas lub roj na, lub roj no mas Canada kuj yog ib lub teb chaws ua roj thiab os, mas yuav nce no, ces npaj no nws muaj ntau lub teb chaws na niaj hnub no mus na, ces yuav tiv toj rau Canada ces lawv yuav yuav Canada tej roj mus siv na. Rau qhov tias niaj hnub no kuv hais rau nej na, yog tag kis tsis muaj roj ces kuv lub tsheb nres nraud ces wb ob niam txiv mus tsis tau qhov twg li tiag na, ces yog li ntawd mas qhov no tseem ceeb os. Ces lawv kuj piav me ntsis hais tias tam sim no qhov uas tseeb tshaj plaws ces lawv need to develop a Canada uas nim no natural uas responder. Ces tam sim no ces yog li ntawd no ces natural resource responder no mas txhais tias tam sim no ces Canada no yuav tau los nrhiav vib thi es kom uas Canada tej roj uas lawv yuav siv no mas yog natural resource ces lawv thiaj li muab faib thiab muag tau rau cov teb chaws uas yuav tuaj yuav roj pem Canada na. Number 7 no tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Iran. Hais txog Amelikas thiab Iran no mas lawv sau hais tias Iran mourning, Iran tab tom muab nws cov neeg 165 tug me nyuam ntxhais thiab cov neeg ua hauj lwm hauv lub tsev kawm ntawv me nyuam ntxhais ntawd coj los tha thiab faus tib hnub nyob rau ntawm lub 3 hlis ntuj hnub vas thib 3 no. Cov no mas yog cov uas school girl nyob rau lub nroog hu ua Minab no na. Nyob rau nram lub nroog hu Minab no no. Ces pab no no mas yog ib pab uas raug tua thawj thawj hnub ntawm Israel thiab Amelikas tua lawv teb chaws na. Number 8 no tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Mexico. Hais txog ntawm Amelikas thiab Mexico no mas lawv kuj hais li no, lawv hais tias xyoo uas 2026 no mas World Cup na, FIFA World Cup no yuav tuaj ncaws nyob rau North America na. Mas North America no mas lub thaj vij North America no no mas nws muaj peb lub teb chaws xwb, nws muaj Amelikas, Mexico thiab Canada xwb no na. Ces tam sim no mus rau hnub uas ncaws npas kiag ntawd tshuav li 100 hnub na. Tab sis mas cov peb lub teb chaws no muaj teeb meem tag nrho tib si nyob li nram Mev teb no ces muaj cov Mev tua lawv tus uas El Macho ntawd no. Ho nyob pem Canada ces Amelikas thiab Canada hais tsis haum lag luam. Nyob Amelikas teb no ces Amelikas mus ua rog rau Iran lawm no ces ua li lawv txhawj hais tias nyob tsam ib pliag World Cup no puas yuav kawj tau li lub siab xav no na. Qhov no kuv muab tham no rau nej. Number 9 no tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Venezuela. Amelikas thiab Venezuela no mas lawv kuj piav me ntsis hais tias qhov uas nim no Trump lawv overthrow los yog lawv mus ntes tau Maduro los ntawd na, thaum lub 1 hlis ntuj vas thib 3 ntawd na, mas kuj yog ib kauj ruam uas ua rau Amelikas thiab Israel no cia siab hais tias ua rog ces yog luav yeej nyob luav lub qub zeg ces rov qab mus ua zaum zoo ib yam li ntawd rau tim Iran no na. Ces nkawd kuj mus ua kuj tseem ua hauj lwm thiab os, ok. Mas lawv kuj los hais me ntsis ntxiv thiab hais tias, o, nws yeej ua, yog koj tsis ua zoo ntsia ces ob qho no yeej yog separate operation, txhais tau tias nyias yeej yog kev mus tua nyias muaj nyias. Tab sis yog koj ua zoo ntsia no ces nws yog tib co neeg thiab tib lub tswv yim qub xwb thiab no na. Mas lawv yeej piav me ntsis hais tias tam sim no ces Venezuela tus thawj coj zaum tim uas Amelikas lub qhov chaw kaw neeg nyob tim New York. Tab sis mas Iran cov no ces lawv muab nws ntov du lug na, ntov du lug lawm no na. Ces nej twb hnov President Trump lawv nug hais tias, o, tus twg Muslim los mus ua nom nyob hauv Iran. Trump hais tias cov Muslim ntawd tuag tag lawm ne no na. Ces yog li ntawd os. Number 11, number 10 no mas tham me ntsis txog yawg txiv tsev Colin Gray nyob rau nram lub lav Ntsaum Ntsia. Colin no mas nws yog tus uas muaj tus tub 15 xyoos, es txog nws lub caij Christmas gift ces nws txiv yuav khoom ua khoom khuam rau tus tub ces leej txiv yuav rab phom dub. Ces yog li ntawd thaum 2024 ntawd tus tub no muaj 15 xyoos ces nqa rab phom no tuaj mus tua nws cov phooj ywg tuag thiab nais khu tuag hauv tsev kawm ntawv no na. Mas nws thaum leej txiv muab rab phom dub rau tus tub mas leej txiv hais tias yog koj mloog lus thiab koj coj rab phom no mus sim, es yog koj mloog lus ces muab rab phom no rau koj no na. Ces tus hluas no tau rab phom ntawd ces lawv cov hauv tsev kawm ntawv thiab tej sheriff yeej txwv tsis pub ua dab tsi rau rau qhov tus tub no muaj ntsis muaj teeb meem no na. Ces lawv muab testify tas ces los txog rau hnub uas 3 hlis ntuj hnub vas thib 3 no ces cov jury na lawv 12 tug mloog rooj plaub no lawv los mus txiav txim hais tias yawg no guilty rau 29 count. 29 count no mas cov uas tua neeg tsis tuag na. Ho ob count no mas yog second degree murder li hais na. Ces yog li no ces Colin mag lawv tsub cov txim no rau tag ces lawv mam coj los txiav txim saib yuav raug kaw ntev li cas. Tab sis muaj ib co neeg twb twv ua ntej hais tias yog yuav rau txim tag nrho ob peb lub txim li hais no ces yuav siv sij hawm ntshe tas nws tiam neeg no na. Ok, ces peb mam ntsia saib qhov no li cas mas qhov no mas yog leej txiv os, nws tus me nyuam tseem yuav los khwb xam tom qab na. Ok, ces qhov xub thaib no tham me ntsis hais txog Pentagon. Nyob rau tim Pentagon ntawd no ces lawv kuj tau los mus tshaj tawm peb plaub tug tub rog Amelikas uas raug tua tuag nyob rau hauv Kuwait na. Hais li ntawd ces pab no yog pab tub rog nyob rau pem lub lav Iowa mus os. Ces lawv yog cov saib khoob sib tua nyob rau hauv, tab sis mas lawv qhov xab tham thib mas yeej tsis muab xum, yeej tsis muaj vib thi dab tsi poob kas tau Iran cov coj luaj no na. Ces tua tuaj lawv thiaj li tuag li hais ntawd no. Es kuv muab tham me ntsis li no rau nej, es peb mam sib ntsib dua rov qab rau tag kis na. Es nyob zoo nej sawv daws, es muaj dab tsi los peb ho mloog lawv thiab nej ho mus saib lawv sib tua thiab. Tam sim no ces peb txhij pob ntoos saib xwb, kuv lub pob ntoos kuv txhij tau yeej saib zoo saib kawg thiab, kuv tham li ntawd rau nej. Ho YouTube los yeej tso tau zoo kawg nkaus thiab, zaum xav loos xwb los yeej pom thiab na. Es kuv tham li no nyob zoo nej os. Kuv yog Dr. Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.